E ciao ensemen, bel chi vus oters ischa sehr puspè la partida til Minisguard ad oz. Savevas ti che cun canu è en sport scu dar a balla ni tennis? Ea, e precis quei fo er quella matta co Selina Stresta da Sagogn. E perquei dovra ella sper vistadera da termos in vistia da neopren, in casc, la pala, il canu ed anc otras qualitats. Ir cun canu, quei fa Selina Shrestha da Sagogn gia dapi ch'ella ei treis onns. Lu ha ella entschiet cun quei sport pervia da che ses geniturs mavan era cun canu. E dapi lu ha il plascher vi da quei sport buc schau suenter. Il pli cool vi da quei sport ei ch'ins sa ir sill'aua cu auters ston ir a casa a far pensums ni schi el stad da bi caul ch'ins sa ir suenter trenament ir a far bogn ed ins sto buc ir alla badi ni schia. Ed naturalmein eisi era fetg legher cun collegas da nus ir a cuorsas, mirar in tec sco quei ei aschia en autras tiaras. A per far cuorsas va Selina per l'entira Europa entuorn, seigi quei en Svizra, mo era en tiara tudestga, Frontscha ni Slovachia. Entras siu engaschi ha Selina dumignau ella squadra naziunala svizra dils giuvens. A Selina va buc semplamein mo cun canu, na, ella fa slalom. Nies club fa il bia slalom, allo vevs also l'entschatta stuevans halt far quei. Allo mavan da quellas cursas, allo ans sentiu che quei ha schon schon legher. Allo ans entschiet a far vinavon, allo ins buc plinius naven da quei. Sper il plascher vid il sport drova Selina era fetg bia temps. Ella ha mo treis jamnas ad onn nua ch'ella fa pausa digl ir cun canu, a quai ei il november. Las cuorsas entscheivan il mars, avant tochen october, ad il rest ei Selina vida trenar. Bia temps per auter va jeu atgnamein buc. Also pensum fetsch il bia el tren ni surmezdi en scola. Poi a casa sun la sera bia tard, lu poss jeu far far giu cun collegs ni schia, lez fetsch jeu quasi mai, forsa sch'jeu hai vacanzas ni schia, ni ina sera ni schia, aber atgnamein buc las massas. E dalla scola survegn ella liber aschi lunsch che las notas restan bunas. Mo il focus ei definitiv sil sport, a Selina ha ei grondas finamiras. Prem ina ga ni ella U23, also sin l'auter onn sun jeu buc pli jo, also UJ, yeah, ed lu el campiunadi mundial ina ga e lu naturalmein els Giogs olimpics ina ga. Orcas en balenas ti dat betg angal da veser en las mars dil nord, mabain er als parcs da divertiment. Uschè datti er a Texas, als Stats Unids dall'America. Là ho questa fin d'emda do ina detga sensaziun. Ün on e mez han els quia spettà sül vadè. Uschè lönch creschan nempe il poppin aint il vainter da la mamma, na sco pro'ls umans. Là vaja be la mità uschè lönch. E lura finalmaing il vadè es naschü. Takara ha gest parturiu in pign orca. Quei ei semplamein il pli grondius. Quei mument vegnin nus mai ad emblidar. Las proximas minutas, uras e gis marein nus ch'il vadi vegni adina pli ferms e ch'el s'anodi bein. Ma quist vadè es l'ultim chi'd es gnü sül muond quia in quist parc da divertimaint, il SeaWorld. I ha dà persunas chi han critichà cha quia vegnan tgnüts e trats sü orcas. Els lessan cha orcas pon viver aint il liber e nu sun serrats aint. L'emda passada ins ha sentia ina massa dalla Terceia en las medias, da lur president Erdogan, ma er dalla decisiun importanta ch'ils Tercs han gia da piglier. Quist'eivna ha la Türchia pudü decider sur da la refuorma da la constituziun. Quai tun ün pa curius. La constituziun es sumgliaint al uorden da chasa a scoula. Là sta che chi's das-cha tot e che chi'd es scumandà. Uschè disch eir la constituziun in mincha pajais che chi's das-cha far e che nua. Üna refuorma sun nouvas ledschas chi s'ha elavurà per quel uorden da chasa. La gronda part da la populaziun da la Türchia, dimena dapü da 50%, han quist'eivna dit da schi a las nouvas ledschas. Quai fa grond plaschair al president da la Türchia Recep Tayyip Erdogan. E quai es eir fich logic perche Cullas nouvas ledschas ha el dapü pussanza, voul dir el po decider dapü svessa. Guardain ün pa pü precis che cha qua voul dir. In tot daja 18 nouvas ledschas. Quia ün pêr dals müdamaints als pü importants. Fin uossa deva il president ed il prümminister in Türchia. Il prümminister es sper il president üna da las pü importantas persunas illa politica dad ün pajais. El propona oters politikers importants chi fuorman lura la regenza. Il prümminister nu daja pü ed uschea ha il president, in quist cas Erdogan, amo dapü pussanza. El nu surpiglia be la rolla dal prümminister, dimpersè eir sias lezias. El decida pü ferm che politikers chi das-chan lavurar illa regenza. Ed el das-cha eir far nouvas ledschas sainza il permiss dad oters politikers. Ledschas chi vegnan dad oters politikers das-cha el bloccar. Tot in tot voul quai dir cha'l president da la Türchia Recep Tayyip Erdogan das-cha decider dapü e quai be el sainza avair il permiss dad oters politikers. Apunta, logic cha quai plaja ad el. Blers in Türchia han però ün problem cun quai. Erdogan less esser l'unic chi decida in seis pajais. E perquai n'ha nu til plaja, scha otras persunas pensan oter co el. Qua voul per exaimpel dir fich bleras medias, dimena gazetta, televisiun, radio ed internet in Türchia nu das-chan scriver o publichar qua ch'els lessan. Quist müdamaint da las ledschas in Türchia nu sustegna la gronda part da l'Europa. L'Europa stübgia uossa quant ferm ch'els lessan amo lavurar insembel culla Türchia. Enfin che quellas legias valan allura propa, vogl anc dus onns. Ed entras quel datti er ina schanza ad oters da daventar president da la Tirchia. Schi dei resta però la pussanza tar Erdogan. Ils davos decs el sto uscheia frect coter nox scu schon da dei betg ple da quest temp. E quei sentin betg angal nox, mabain er las ivas dils viticultors, damai quels chi vardan dallas ivas e chi fan vegn ordlonder. Quei è per els in grond problem, perché chi bleras ivas han betg survivia las davosas notgs da ferdaglia. Purtrets impreschiunants e bels, ma fat nun es quist per verer ora bel, dimpersè per dar chod a l'üa sur not. Las ultimas nots d'eiran nempe uschè fraidas cha fich bleras üas nun han survivü. Cun quellas üas fa il viticultur lura vin. E cun uschè grondas chandailas provan viticulturs sco Georges Schlegel da Jenins il Signuradi da tgnair chod lur vignas dürant la not. Ma uschè alch nun es in tuot quels ons ch'el es viticultur amo mai capità. Was machen wir nächstes Jahr, wenn wir Wein verkaufen wollen, wenn wir die Leute kommen und Wein wollen und ich muss sagen, es ist verfroren, keiner. Uossa vaja perquai da salvar amo qua chi's po salvar e sperar chi nu gnia amo pü fraid. Il di davo es Georges Schlegel qua per controllar ils dons da las ultimas nots. Eir scha'l cumanzamaint da la stagiun da las vigneras es ün pa malgratià, nu lascha el pender il tschè. Ah, es bringt nichts. Es bringt nichts. Ich, ich muss vorher und muss sagen, ich hatte einen Haufen gute Jahre. Gehabt. Man hat ein bisschen Reserven angeschafft und von denen zehren wir jetzt halt. Quant grond don cha la fraidaglia ha propa chaschunà, as poja dir pür in ün pêr eivnas. Ed ussa giains ensemen al Canada, meglier detg agl ost dil Canada. Là datti mintg'onn da nov da vasecrens che nun usito per nox en las mars. Ea, da quels colms da glatsch. Angal chi quest onn èni anc pli gronds chi schigliò. E quei ho tratg ina massa gliogt. Al ost da Canada ha cumanzà la stagiun da las muntognas da glatsch. Minch'on van quia da prümavaira fin tard la stà a spass quistas muntognas. Quellas pon ir fin sur 60 meters otas. Quai es circa usché grond sco ün bocker clucher. Pels turists sun quists purtrets fich specials. Sur Pasqua han visità tschients da persunas quist spectacul per fotografar els blocs da glatsch. Pels canadais veramaing alch tot normal. Cha las muntognas vegnan però uschè dastrusch e sun uschè grondas es d'inrar ed eir pels indigens alch tuottafat special. Che fissi sto per oz di Minisguard? Az giaveschan che una bella sera, fageger tager ed infin l'otremda. Ciao zusammen!